Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхне ҫитнӗ май кунта вакцинаци еплерех шайра пынине тишкерчӗ. Республикипе сыхлӑх эмелне ярас текенсем йышӗ ӳссе пырать пулсассӑн Ҫӗмӗрлесен ку кӑтарту пӗчӗк. Чӑн малтанах Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗмӗрле хулинчи медицина центрӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Сыватмӑшра сыхлӑх эмелне кашниех пӗр чӑрмавсӑр яртарма пултарать. Кунта пӗр вакцинаци пункчӗ, ҫавӑн пекех вырӑна тухса ҫӳрекен пӗр мобильлӗ бригада ӗҫлет. Сыватмӑшра сыхлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Апла пулин те республика Пуҫлӑхӗ ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелеменнине, халӑха хыпарламаннине палӑртрӗ. Ҫӗмӗрле хулинче юлашки эрнере 160, 170 ҫын самайран та нумай вакцина илнӗ. Ҫавӑнпа та кунта, тен, урӑх ыйтусем нумайрах. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ паян больница ӗҫченӗсемпе те калаҫрӑмӑр ӗнтӗ ӗҫе мӗнле йӗркелемелле пирки. Унсӑр пуҫне, паллах, эпир Ҫӗмӗрле хули активӗпе питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр. Вакцина ӗҫне мӗнле йӗркелесси пирки. Мӗншӗн тесессӗн халӑха ӑнлантарса парса, халӑха транспортпа тивӗҫтерсе, халӑха тӗрлӗ енлӗ йӗркеллӗ ӗҫӗсем ирттерсе вӗсене вакцина илме ҫӑмӑл пултӑр тесе, вӑхӑтра илме пултӑр тесе ӗҫе йӗркелесессӗн ман шутпа ҫак ӗҫ самаях лайӑхрах кайма пултарӗ. Хӑшӗ-пӗрисем прививка усӑллӑхне ӗненмесӗр сыхлӑх эмелне сивлеҫҫӗ. Теприсем вара чирлесе ирттерсе янӑ тесе сӑмахлаҫҫӗ. Кашнинпе калаҫу ирттермеллине палӑртрӗ республика ертӳлӗхӗ ӗҫлӗ ларура. Унсӑр пуҫне Ҫӗмӗрле хулинчи администраци ӗҫченӗсем хӑйсем те чылайӑшӗ сыхлӑх эмелне тутарман. Кунта та сӑлтавсем тӗрлӗрен. Прививка усӑлӑхӗ пирки ӑнлантармалли ҫынсем хӑйсем те вакцинаци туман тӗслӗхсем пулмалла мар, терӗ республика ертӳҫи лару-тӑрӑва пӗтӗмлетнӗ май.